Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пенси саккунӗнчи улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри саккунпа ҫирӗплетнӗ вӑхӑтран маларах пенсие тухӗ. Чиртен сыхланасси малти вырӑнта. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫӗмӗрлери шкулсенче карантин тесе пӗлтернӗ. Ентешне сума суса уяв. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 116 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Вӑл Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Унта ҫӗршыври ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе ҫыхӑннӑ патшалӑх программине хатӗрлес ыйтусене сӳтсе явнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ тӗлпулӑва ялсене хӑтлӑх кӗртессипе малта пыракан регионсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта Чӑваш Енре пин ытла нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. 2019 ҫулта вӗсен йышӗ тата икҫӗре яхӑн ӳсмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал тӗп юсав ирттерме 780 миллион тенкӗ усӑ курмалла. Пулас ӗҫсене пӗлтӗрхи ҫуллах палӑртса хунӑ. Нарӑс уйӑхӗнче юсав организацийӗсемпе килӗшӳсем тумалла та ӗҫе пуҫӑнмалла. Юсав укҫине кама шанса парассине конкурс ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫапла майпа вуншар миллион тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Хушма укҫапа вара тата темиҫе ҫурта тӗпрен юсанӑ. Тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, унта кӑҫал та ҫапла пуласса, малтанласа палӑртнинчен нумайрах хваттере ҫӗнетессе шанаҫҫӗ. Кирек епле строительство ӗҫне те хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен вӗҫлемеллине аса илтерчӗ Михаил Игнатьев. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫынсем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра тӳлеменни. Ҫакӑ юсав ирттерессине пысӑк чӑрмав кӳрет. Кил-ҫурт хуҫисен 85 проценчӗ кӑна пулас юсав тӑкакӗсене туллин саплаштарать иккен. Паян кун тӗлне халӑхран 100 миллион тенкӗ шыраса илме суда ӗҫ хучӗсем тӑратнӑ. Тавӑҫсен усси пурах. Пӗлтӗр калӑпӑр 20 пин ҫемье парӑмне татнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекенсен те явап тытма тивет. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ коммуналлӑ технологисем пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ тӗлӗшпе нумай ӗҫ пухса хатӗрленӗ. Вӗсемпе паллашсан прокуратура уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Паян ӑна Шупашкарти Калинин район судӗнче пӑхса тухрӗҫ. Полномочипе тивӗҫлӗ усӑ курман, кредит парӑмне татассинчен пӑрӑнса ҫӳренӗ. Суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫламан. Коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗн паян ҫаксемшӗн явап тытма тивет. Следстви комитечӗн следователӗсем ООО «Коммунальные технологии» тӗп директорне темиҫе преступленишӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫапла 2017 ҫулхи июль уйӑхӗнчен пуҫласа 2018 ҫулхи май уйӑхӗччен директор виҫӗ контрагента 500 миллион яхӑн парӑм тӳлемен. Ҫак укҫа-тенкӗне унӑн Чӑваш Республикин Арбитраж сучӗн тата икӗ суд йышӑнӑвӗсем тӑрӑх тӳлемелле пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫариччен йӗркелӗх хуралҫисен нумай ӗҫ туса ирттерме тивнӗ. Суд следователӗн ходатайствипе айӑпланаканӑн хваттерӗ ҫине тата банк счечӗ ҫине арест хунӑ. Следовательсем директорӑн айӑпне финанспа экономика экспертизипе, 100 ытла свидетель допросӗпе тата ытти уголовлӑ ӗҫ материалӗсемпе ҫирӗплетнӗ. Суд паян вӗҫленмерӗ. Унӑн ларӑвне кӗҫнерникуна куҫарчӗҫ. Хӳтӗлевҫӗ ӗҫсемпе паллашса ӗлкӗртӗр тесе ҫапла йышӑнчӗ тӳре. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене патшалӑх паракан укҫа виҫи те, ӑна тӳлес йӗрке те кашни ҫулах улшӑнса пырать. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче каласа пачӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ, ялта пурӑнакан, ватлӑха е сусӑр пулнине кура пенсие кайнӑ май ниҫта та ӗҫлемен ватӑсен пенси укҫин страхлав пайӗ 25% ӳснӗ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пинӗ халӗ ниҫта та ӗҫлемест. Хушӑм вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. 1992 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен колхозсемпе совхозсенче тӑрӑшнисен стажне палӑртнӑ чух вӗсем кам пулса ӗҫленине пӑхмӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетме ыйтса хут таврашӗ те ҫырмалла мар. Ятарлӑ тытӑмсем ҫакна хӑйсемех тишкерӗҫ. Ватӑсен пенсине ҫӗнӗрен шутлӗҫ. Енчен те кам та пулин тӗрлӗ сӑлтава пула сиксе юлсан, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетекен документсене хӑйсемех кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултараҫҫӗ. Хушма пенсие кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса тӳлеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа федераци ҫӑмӑллӑхне илекенсене тӑваттӑ тулти виҫҫӗ вуннӑмӗш процент таран индексацилеҫҫӗ. Улшӑну кӗртнӗ хыҫҫӑн пулӑшу укҫи 2420 тенкӗпе танлашать. Республикӑра федераци ҫӑмӑллӑхне 100 000 ҫын илет. Вӗсенчен 81 проценчӗ сусӑрсем. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫалтан пенсие тухас вӑхӑта ӳстернӗ. Малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие тухма пултарӗҫ. Куҫӑм тапхӑрӗ 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑй илчӗ. Анчах та аслӑ ҫулхи уйрӑм ҫынсем малтанхи пекех 55 тата 60 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва кайма пултарӗҫ. Ҫав шутра нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем, ҫарта сусӑрланнисем, сусӑр ача пӑхса ҫитӗнтерекенсем, йывӑр производствӑра ӗҫлекенсем, Чернобыль аваринче шар курнисем. 25 ҫул ӗҫленӗ педагогсен, сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем, пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакан уйрӑм ҫынсем маларах ватлӑх укҫине илме пултарӗҫ. Хӗлле вируслӑ инфекци чирӗ грипп тенине кашни калаҫӑвӗнчех итлетпӗр. Ҫулсеренех ҫак чирсемпе ҫынсем йышлӑ чирлекен вӑхӑт эпидеми пулать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра 5000 ытла ҫын аптранӑ. Вӗсенчен 68 проценчӗ 18 ҫула ҫитменнисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫӗмӗрлери 3 шкулта 5 класра карантин пулнине палӑртнӑ. Сӑмса юхни, каҫса кайса пыр тӗпӗнчен ӳсӗрни, вӗрилентерни – ҫаксене кашниех хӑй ҫинче туйса курнӑ. Вируслӑ инфекци чирӗсем ҫапла нушалантараҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнипе грипа нумайӑшӗ уйӑрмасть. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать, организма пӗтӗмпех ярса илет. Кӗске вӑхӑтрах температура хӑпарать. Ку амакпа чирлеме пуҫласан пӗрремӗш кунне сӑмса юхмасть. Ҫак паллӑран та грипп вирусне уйӑрса илме пулать. Чирӗн йывӑр тапхӑрӗ 3-5-мӗш кунсене лекет. 8-10 кунран чир иртет. ОРВИ шутне кӗрекен чирсем вара вирус инфекцийӗсем сывлав органӗсене хавшатнипе ҫыхӑннӑ. Чир тӑрук мар, майӗпен аталанса пырать. Унӑн тӗп паллинчен, сӑмса юхнинчен пуҫланать. Чир вӑй илнӗ хыҫҫӑн вара тепӗр кунне типӗ ӳслӗк пуҫланать. Кӗлетке хавшанине кура ОРВИ чирӗсене чӑтса ирттернӗ хыҫҫӑнхи 3 эрнере ытти чир те ҫакланма пултарать. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ Чӑваш Республикинче те пӗтӗм Раҫҫей Федерацинчи пекех эпидсезон тетпӗр ӗнтӗ вирус чирӗсемпе тата грипп чирӗсемпе чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Пирӗн больницӑна та сентябрь вӗҫӗнчен пуҫласа 6000 ытла ҫын ҫак диагнозпа килнӗ сипленме. Шур халатлисем грипп ураран ан ӳкертӗр тесен прививка тумаллине яланах асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах ӑна халь мар, чир сарӑлма пуҫличченех кӗркуннех йӗркелемелле. 2-3 эрне эпидсезон пуҫланиччен прививка тума тӑрӑшмалла. Халь юлашки вӑхӑтра национальный календарьпа пирӗн 40-45 процент ҫынсене ҫак грипп чирӗнчен вакцинаци тума тӑрӑшмалла медицина ӗҫченӗсен. Прививка тунин уссине Анна Карасева лайӑх ӑнланать. Вӑл ҫулсерен кӗркунне сыватмӑша килет. Сывлӑх кӑшт хавшани пулать, анчах та вакцина хыҫҫӑн гриппа нихӑҫан та чирлеменнине палӑртать вӑл. Хӗлле С витаминпа пуян пахча-ҫимӗҫ тата улма-ҫырла нумайрах ҫинине те калать ҫамрӑк. Грипп, ОРВИ чирӗсенчен сыхлансан енчӗк те ҫӳхелмест. Профилактика тӑвас тесессӗн апат тӗрӗс ҫимелле, ытларах белоклӑ апат ҫимелле, аш, пулӑ, ҫӑмарта, сӗт-ҫу апачӗсем ҫиме тӑрӑшмалла, витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ ҫырласен компочӗсене, морсӗсене витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Унтан нумай урамра ҫӳреме тӑрӑшмалла, уҫӑ сывлӑшра. Кашни кун 40-45 минутран сахал мар утма тӑрӑшмалла уҫӑ сывлӑшра. Унсӑр пуҫне 7-8 сехет ҫывӑрса тӑранмалла. Вӑл та ҫак иммунный система ҫине питӗ, иммунный системӑна валли питӗ кирлӗ. Алла час-час супӑньпе ҫуни те чиртен сыхланма май парать. Халӑх хӗвӗшекен вырӑна тухма та тӑхтамалла. Сывлӑх хавшама пуҫласан тӳрех тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан, иммунитета ҫирӗплетсен нимӗнле чир те аптӑратмӗ. Хӗлӗн кашни кунӗпе киленсе ҫеҫ пурӑнмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Пӗр кунта икӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш театрӗн тата пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене вылянӑ актриса, куҫаруҫӑ, драматург Тани Юн ҫуралнӑранпа 116 ҫул тата театр ҫулталӑкне уҫни. Етӗрнере ҫак пулӑмсене халалланӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Сӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе паян Татьяна Раевская корреспондент ҫитсе килчӗ. Тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн шартлама сивӗ хӗл варринче кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Мӑшӑрӗпе Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗсем 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ним ҫукран тенӗ пек чӑваш киностуди туса хума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Ҫапла 5 ҫулта 6 илемлӗ фильм пысӑк экран ҫине кӑларнӑ. Кинокартинсен чапӗ пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, Египет, Германи, Америка таранах ҫитет. Репрессин йӗплӗ самани витӗр тухсан та мӗн юлашки кунчченех вӗсем иккӗшӗ те тӑван халӑхшӑн тӑрӑшма пӑрахман. Ак ҫак вырӑнта малтан пулнӑ Валдайӑн шкулӗ. Йывӑҫ ҫурт, икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурт пулнӑ. Тани Юн хӑйӗн пӗрремӗш утӑмсене, театр утӑмӗсене ҫак Балтай шкулӗнче пуҫланӑ. Эп хам Тани Юна курман, ӑна астумастӑп. Ну, Чурпай ялӗнче пурӑнакан аслӑ ҫынсем каланӑ тӑрӑх каласа кӑтартма пултаратӑп. Яла пырсассӑн яланах каҫ-кӳлӗм ҫынсемпе калаҫса ларма юратнӑ. Яла тухсассӑн хӑйне питӗ йӗркеллӗ тытнӑ, савӑнӑҫлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ял тӑрӑхӗнче, Чурпай ялӗнче, Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнче Тани Юн ятне халь пурте пӗлеҫҫӗ, шкул ачисем пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, асрах тытса тӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех Етӗрнесем пӗрле пуҫтарӑнса Палтай ялӗнчи вӑтам шкул ҫинче ҫакӑнса тӑракан асӑну хӑми умне чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Ентешӗн ырӑ ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене асра тытнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хыҫҫӑнах кунта пуҫтарӑннисем шкултан инҫех мар вырнаҫнӑ чиркӗве ҫул тытрӗҫ. Кунта чӑвашсен пӗрремӗш актрисине ҫурта ҫутса асӑнчӗҫ. Сӑмах май, шӑпах ҫак Палтай чиркӗвӗнче Тани Юна 1903 ҫулта тӗне кӗртнӗ. Паллах, Тани Юн ҫуралнӑ кунче театр ҫулталӑкне куҫни ахальтен мар. Ҫак икӗ пулӑма пӗр кунта ирттерме май килнишӗн савӑннине пӗлтереҫҫӗ Етӗрнесем. Театр ҫулталӑкӗ профессиллӗ артистсемшӗн кӑна мар, чун туртнипе сцена ҫине тухакан пиншер ҫыншӑн та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр. Паян пирӗн республикӑра патшалӑхӑн тата уйрӑм ҫын тытса тӑракан театрсемпе пӗрлех 43 халӑх театрӗ ӗҫлет. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Асламас халӑх театрӗ те вӗсен шутӗнче. Асламас халӑх театрӗ 31 ҫул лакар ӗнтӗ хӑйӗн. Ахальтен вӑл Асламас клубӗ ҫумӗнче кружок пулнӑ малтан, драм-кружок. Вӑл кӑҫал 65 ҫул тултарать драм-кружокӗ. Халӑх театрне куракансем питӗ кӑмӑл йышӑнаҫҫӗ. Кашнинче ыйтаҫҫӗ курсассӑн, хӑҫан килетӗр тепӗр ҫӗнӗ постановка кӑтартатӑр пире тесех ыйтаҫҫӗ курсассӑн. Ялсенче ытларах камитсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен ял халӑхӗ камите килӗштерет. Пӗрҫырлансем те 5 ҫул каялла Тани Юн ячӗпе драма кружокӗ йӗркелесе янӑ. Ялти ҫамрӑксем те, шкул ачисем те сцена ҫине хаваспах тухаҫҫӗ. Хальхинче вырӑнти артистсем «Шӑпчӑк килнӗ пахчана» камитӗн пӗр пайне кӑтартрӗҫ. Ҫырӑр. Мӑн йӗкӗт ферминче чи маттур та ӗҫчен хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ те ҫырӑр ҫакӑн пекех. Вӗсем юрлама та, ташлама та питӗ ӑста. Анчах та телейсӗр. Ҫавӑн пекех ҫырӑр. Качча каясшӑн пӗр каччӑ та ҫуккӑ. Пур чухне те комедисем пулмасть. Эпир драма лартрӑмӑр, юнланнӑ пӗркенчӗк. Ҫавӑн чухне питӗ халӑх чунне пырса тивмелле вылянӑ пек туйӑнчӗ. Пӑхан та куракансен куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Апла пулсан эпир выляма пултартӑмӑр тесе калас килет. Артистсемшӗн чӑнах чи хакли халӑх мӗнле йышӑнни. Халӑх ӑшшӑн йышӑнса илсен, вӗсен чунӗ виттӗр ҫак спектакльсем тухсан, паллах, артистсем хӗпӗртеҫҫӗ. Театр ҫулталӑкӗнче Етӗрнесен тӗллевӗсем пысӑк. Палӑртса хунисем, пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсем чылай-ха теҫҫӗ вӗсем. Ҫулталӑк тӑршшӗпех пирӗн районта питӗ пысӑк мероприятисем палӑртса хунӑ. Вӗсенчен чи паллӑраххисем ӗнтӗ патшалӑх театрӗсем хӑйсен гастроль турӗсемпе района тухса ҫӳрени. Эпир вӗсене пысӑк спектакльсемпе, ҫӗнӗ постановкӑсемпе кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне тата пирӗн Асламас халӑх театрӗ пур. Вӑл та район тӑрӑх гастроль турӗсемпе тухса ҫӳреме палӑртса хунӑ. Тата тепӗр пысӑк мероприяти планра пур-ха ӗнтӗ пирӗн вӑл. Кӑҫал Николай Дмитриевич Мордвинов халӑх артисчӗн фестивальне палӑртса хунӑ. Ҫак фестивале эпир юнашар районсенчи коллективсене кӗтетпӗр тата юнашар регионсенчен, облаҫсенчен театр коллективӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр. Шупашкартан килсе ҫитнӗ хӑнасем те Етӗрнене пушӑ алӑпа килмен. Кунта вӗсем Максимов-Кошкинскипе Тань Юн пултарулӑхӗпе еткерлӗхне тарӑннӑн тӗпченӗ «Священная роща» документлӑ кинофильма пуҫласа кӑтартрӗҫ. Халиччен ӑна пысӑк экран ҫине кӑларманччӗ-ха. 2018 ҫулта Чӑваш кино 10 кино ӳкерчӗ. Паян Етӗрне районӗнче пысӑк экран ҫинче пӗрремӗш презентаци пулӗ ҫак киносенчен пӗрне. Унӑн ячӗ «Священная роща» ятлӑ. Ахальтен мар эпир ҫак кинона паян кӑтартрӑмӑр Етӗрне районӗнче. Мӗншӗн тесен ку районта ӳссе ҫуралнӑ пирӗн пӗрремӗш чӑваш киноактриси Таня Юн. Малашне ҫак кинона эпир палӑртнӑ пӗтӗм республикипе кӑтартма. Апрель уйӑхӗнче прокат удостоверенисем илнӗ хыҫҫӑн Мускавран эпир вӗсене ятарлӑ программа туса пӗтӗм республикипе кӑтартатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Малалла сире ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен хӑш-пӗр саккунсем ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Пӗчӗк пӗрлешӳ е уйрӑм усламҫӑ паян Раҫҫей Ӗҫ министерстви асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ условийӗсене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Анчах та кунта хӑйне евӗрлӗхсем те ҫук мар. Енчен те усламҫӑпа ӗҫ килӗшӗвӗ алӑ пусса ҫирӗплетмен пулсан е специалистсем килтен интернет урлӑ ӗҫлеҫҫӗ пулсан ятарлӑ хаклав ирттермеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне фирмӑсенче тӑрӑшакансен медицина тӗрӗслевӗ ирттерессине те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртнӑ. Ведомствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, компьютерпа ӗҫлени сиенлӗ ӗҫсен шутне кӗмест. Ҫавӑнпа та медицина тӗрӗслевӗ витӗр вӗсем тухмасан та пултараҫҫӗ. Улшӑнусем кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче вӑя кӗрӗҫ. Ӗҫлекене канма паракан вӑхӑт пирки те каласа хӑварар. Трудовым кодексом. Ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн малашне ҫулсерен килекен черетлӗ отпуска канмалли кунсенче ҫеҫ илме юрамасть. Ун пек тусан пӗтӗм отпуска 14 пая вакламалла пулӗччӗ. Чӑн та, саккун тӑрӑх кану тапхӑрне малтанхи пекех пайлама пулать. Анчах та отпускӑн пӗр пайӗ сахалтан та 2 эрне пымалла.